Алина Прокопьеван тепӗр кӗмӗл. Чӑваш спортсменӗ паян Универсиадӑра ҫурма марафонра финиша иккӗмӗш ҫитнӗ. Ылтӑн яппун спортсменкинче Мао Цудире. Алинӑна ултӑ ҫеккунт выляса янӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта та Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗн атлечӗ Юкико Окуно. Алина Прокопьеван Универсиадӑри иккӗмӗш ҫӗнтерӗвӗ ку. 10 000 метрлӑ дистанцире те кӗмӗл илнӗччӗ вӑл. Пурӗ чӑваш спортсменӗсем хальлӗхе виҫӗ медаль. Алинӑсӑр пуҫне пьедестал ҫине Ирина Юманова хӑпарнӑ. 20 ҫухрӑма утса кӗмӗле тивӗҫнӗ вӑл. Ӗнер ҫичӗ енлӗ тупӑшура Кристина Савицкая пиллӗкмӗш пулнӑ. Умра чӑваш спортсменӗсен тепӗр тупӑшу. Ыран Екатерина Краснова кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухӗ.